Es ho noj qab thiab nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, los yog hais tias tsoom niam tsoom txiv ib tsoom me muam npawg kwv tij sawv daws. Es nyob li hnub ntawm no ces kuv kuj maj npaj tau txoj dab neeg Tswv Koob kiag lawm thiab. Es nyob li me ntu ntawm no ces nws kuj yuav yog ntu 11 kiag lawm thiab. Es kuv ho thov cob cov yaum tag nrho kuv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, los yog tsoom niam tsoom txiv sawv daws, es ho los nrog kuv soj qab taug lw Tswv Koob ntu 11 ntawm no saib kuv ho yuav muab piav tau txawv thiab lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es nyob li Tswv Koob me ntu ntawm no ces nws kuj yuav yog ib ntu uas tham tau lom zem, muaj lub ntsiab lus uas zoo kawg nkaus li. Tsis xav kom nkim kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus lub me sij hawm muaj nqis, es kuv ho thov cob cov yaum kuv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, es kuv muaj lus ua tsaug ntau. Nyob li ob peb hnub ntawm no kuv kuj tsis tau los piav dab neeg los piav sab sij huam rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus mloog lawm thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus cov uas txhawb nqa kuv los ua ntu zus, tej zaum nej kuj yuav tsis tau tso kuv pov tseg thiab. Vim nyob rau lub sij hawm tam sim no ces kuv kuj tsis tau yuav los piav dab neeg rau nej mloog lawm thiab. Es nyob li hnub ntawm no kuv zoo siab kawg nkaus li uas kuv tseem muaj lub sij hawm zoo zoo yuav los piav dab neeg rau peb sawv daws tau mloog thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum kuv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus tseem tsis tau tso kuv pov tseg kiag li. Kuj yog hais tias nyob rau lub tsiab peb caug ces kuj muaj qab num ntau ntau kawg nkaus li thiab, kuj tseg ntev ntev tsis tau los ntsib nej sawv daws lawm. Vam thiab cia siab hais tias tej zaum nej yuav tsis tso kuv pov tseg es ua tsaug ntau. Txoj kev uas sib tawm tsam, txoj kev uas ciaj yeeb ncuab, txawm koj yuav ua tag tiam no los yeej yuav tsis muaj hnub uas yuav xaus thiab yuav kawg kiag li. Yog hais tias koj tsis muaj dej siab los rau koj tus sab nraud, los rau koj tus yeeb ncuab, txawm koj yuav tawm tsam hnub no, lwm xyoo tag koj ib sim neej, yeej yuav tsis muaj hnub xaus hnub kawg, tsuas yog hais tias muaj hnub uas pib loj zuj zus tuaj mus lawm xwb. Txawm koj yuav tag los yuav tshuav koj cov me tub me nyuam, yuav tsis muaj hnub uas yuav xaus kiag li. Yog li ntawd yuav tsum tau siv dej siab thiaj li yuav muaj hnub xaus, muaj hnub kawg los ntawm txoj kev yeeb ncuab thiab yuav ciaj heev. Ntawm no tiag Hmoob thiaj li muaj lo lus hais tias, siv dag zog tsis tau, ces yuav tau siv dej siab. Tus neeg uas siv dej siab tseem yuav ruaj ntseg thiab khov tshaj tus neeg uas siv dag zog. Thaum no Tswv Koob nws tau los tawm tsam kiag, los tawm tsam nrog lawv tus thawj ntawm no. Thaum no Tswv Koob thiab tus thawj ntawm no tau siv ob sab txij teg coj los sib tawm tsam kiag. Thaum no thooj txhij lub sij hawm thaum ob sab txij teg los sib raug kiag, tsuas pom tias tawg no phooj tam sim ntawd mas kuj muaj ib lub xyoob pob nyob rau hauv xwb na, tawg muaj ceem tiag tiag, siv zog nruab nrog, ua rau Tswv Koob thiab lawv tus thawj no thawv thawv tam sim ntawd. Yog li ntawd thaum no thaum Tswv Koob sawv kiag tau los mus tam sim ntawd, thooj txhij lub sij hawm ntawd xwb Tswv Koob hnov mob zog ntawm Tswv Koob sab tav tos nco xwb, hnov phooj ua rau Tswv Koob pov rhees xwb na. Ntawm no tiag yog Loj Xeeb Khaub Hlab. Loj Xeeb Khaub Hlab yog ib yam uas muaj zog kawg nkaus li, ntaus tau yam ceev thiab yam nrawm kawg nkaus li. Yuav tsis muaj duab ntxoo uas zoo ib yam li Lauj Xeeb pob zeb los tias nrig Lauj Xeeb. Lauj Xeeb Khaub Hlab ntawm no yog ib yam uas ntaus tau ceev nrawm, tsuas pom hais tias fiav rhees rhees, tsuas pom hais tias dub laug xwb ua rau yus pov rhees xwb na. Thiab yam Lauj Xeeb Khaub Hlab ntawm no yog ib yam uas muaj zog, yog leej twg tau raug lawm, yuav tsis muaj hnub uas yuav dim tau kiag li na. Thooj txhij lub sij hawm thaum ua teb ua rau Tswv Koob pov rhees tam sim ntawd, ua rau Tswv Koob ntog nrees tam sim ntawd, thaum no Tswv Koob sawv kiag los mus tam sim ntawd, Tswv Koob hnov kiag Tswv Koob lub zog ntaug nphawm tam sim ntawd. Thooj txhij lub sij hawm ntawd thaum no Tswv Koob thiaj li tau siv kiag Tswv Koob sab tes coj los txheem nkaus hauv av lawm xwb na, ua rau Tswv Koob ntuav ntshav dhev lawm xwb na. Thaum no lawv tus thawj thiaj li luag kiag ib suab nrov nrov tag nrho, nws thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, neeg muaj txuj zoo li koj xwb los? Xib hwb Dav Dawb tus thwj tim, yam Lauj Xeeb ntawm no yog ib yam Lauj Xeeb uas muaj zog kawg nkaus li. Yog hais tias leej twg raug lawm tsuas muaj txoj kev hais tias tuag xwb. yuav tsis muaj yam tshuaj twg yuav los kho tau. Vim nyob rau yam loj xwb ntawm no yog ib yam muaj tshuaj, muaj tshuaj txhaum uas loj kawg nkaus li. Thaum no txawm yog li ntawd kiag lawm los Tswv Koob yuav tsum tau peem Tswv Koob tus kheej. Vim hais tias yog hais tias yus tsis peem, tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav hla dhau kiag li. Yog hais tias tsis peem hnub no ces yuav tuag kiag lawm xwb na. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau peem nws tus kheej sawv kiag los mus tam sim ntawd. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau thau kiag nws rab ntaj los tam sim ntawd, thau nrov seeb hauv hnab los mus xwb na. Thaum Tswv Koob thau kiag Tswv Koob rab ntaj los mus lawm, thaum no Tswv Koob thiaj li tau muab Tswv Koob rab ntaj txhos kiag hauv av ua rau Tswv Koob sawv tsis ntseg li na. Thaum no nws thiaj li tau luag nrov nrov tag nrho, nws thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, yuav tuag tseem yuav muaj plhus thiab los? Koj xav hais tias koj thiaj li muaj ntaj xwb puas yog? Thaum no nws thiaj li qw kiag rau nws ib tug tub txuj ntawd tam sim ntawd. Yog li ntawd thaum ntawd tus tub txuj nws thiaj li tau nqa kiag rab ntaj los rau nws tam sim ntawd na. Thaum no tus thawj ntawm no nws thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, txhua yam yog koj xaiv. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau muab rab ntaj coj los peem seev kiag tam sim ntawd. Yog li ntawd thaum no Tswv Koob thiaj li tau tos kiag Tswv Koob sab tes uas yog cov kws ntshav los ntawm Tswv Koob qhov ncauj na. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau muab kiag nws rab ntaj coj los so, los yog hais tias muab kiag cov ntshav ntawm qhov ncauj coj los so kiag nws rab ntaj tag nrho. Thaum no hnov kiag rab ntaj nrov kiag ib lub suab seeb sab hauv tuaj mus xwb na, ci npuaj xwb na. Thaum no lawv tus thawj thiaj li tau nqa rab ntaj uas loj tshaj plaws yuav los tawm tsam nrog Tswv Koob, tsuas pom hais tias rab ntaj ces ntxoov nyos los mus xwb na, loj tiag tiag li. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li yuav tau peem nws tus kheej. Yog li ntawd thaum no lawv tus thawj thiab Tswv Koob thiaj li tau los sib tawm tsam kiag. Thaum siv ntaj coj los sib tawm tsam lawm, thaum no Tswv Koob yuav tau siv zog nruab nrog coj los tawm tsam nrog rab ntaj. Thooj txhij lub sij hawm thaum uas lawv sib tawm tsam ntawd, thaum no lawv tus thawj thiaj li tau siv rab ntaj uas loj tshaj plaws coj los tua Tswv Koob, thiab coj los tawm tsam nrog Tswv Koob. Thaum uas siv rab ntaj loj ntawm no ntaus tuaj mus, tsuas pom hais teg ua rau Tswv Koob thawv thawv xwb na. Tiam sis yuav ua cas thiaj li yuav tawm tsam tau Tswv Koob rab ntaj, vim hais tias yog ib rab ntaj uas muaj hwv cheej. Yog li ntawd thaum no sib tawm tsam tsuas pom hais tias koj ntaus kiag tuaj mus kuv thaiv teg ua rau nplees tsia xwb na. Thaum no lawv tus thawj thiaj li tau muab kiag rab ntaj saum ntawm no tsuav kiag tuaj mus saum no tam sim ntawd. Teg tuaj mus tam sim ntawd thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau muab Tswv Koob rab ntaj coj los cug kiag, teg ua rau Tswv Koob txhos caug kiag tam sim ntawd, ua rau lawv tus thawj ntawm no rab ntaj tu yuav luag txog nrab na, ua rau daig nrheev lawm xwb na. Yog li ntawd thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau nyom kiag rab ntaj tam sim ntawd. Thooj txhij lub sij hawm ntawd lawv tus thawj nws thiaj li tau rov qab siv kiag nws sab xib teg los yog hais tias lub nrig loj xeeb khaub hlab, tos nco nws rov qab xob vog nws sab tes tam sim ntawd. Thaum no Tswv Koob thiaj li tau ntxeev kiag sab tod tam sim ntawd teg ua rau av dhia dawb vog xwb na. Muaj zog tiag tiag li. Thooj txhij lub sij hawm thaum Tswv Koob ntxeev kiag sab tod Tswv Koob nws thiaj li tau siv kiag nws sab taw laig hauv no tuaj mus thooj txhij lub sij hawm ntawd. Thaum no nws thiaj li tau siv kiag nws lub kaus lub ntsib los tswm ua rau teg Tswv Koob sab ceg nres nkaus xwb na. Thooj txhij lub sij hawm tam sim ntawd kiag xwb na nws thiaj li tau lwj zog nws rab ntaj saud los mus ua rau ob rab ntaj rov qab plam plaws tam sim ntawd. Thaum no lwj zog rab ntaj saud tuaj mus Tswv Koob tau ntxeev kiag sab tod teg ua rau av dhia rhees xwb na. Thooj txhij tam sim ntawd Tswv Koob laj kiag tom no tuaj mus nws rov qab cug lug nws rab kaus ntaj teg ua rau nws rab kaus ntaj tu nrho tam sim ntawd xwb na. Tsis muaj ib yam hlau uas yuav los tiv tau kiag li na. Thooj txhij lub sij hawm thaum ntawd Tswv Koob thiaj li tau siv kiag rab kaus ntaj tswm teg rau nws hauv siab nws pov rhees tam sim ntawd. Thooj txhij lub sij hawm ntawd nws rov qab sawv kiag tau los mus tam sim ntawd. Thaum no nws thiaj tau siv kiag nws lub nrig ntaus kiag tom no tuaj mus rau Tswv Koob. Thooj txhij tam sim ntawd Tswv Koob nws thiaj li tau siv kiag nws sab xib teg ib npog coj los cug nkaus no phooj cho pa lug xwb na. Lub sij hawm ntawd thaum no Tswv Koob nws rov qab xob vog ib ce tuaj mus tam sim ntawd thiaj li tau ntaus kiag nws sab xib teg zaj khawb txhawb kiag lub zog tuaj mus teg ua rau nws pov rhees xwb na. Ua rau nws pov rhees ob daj deb swb zog xwb na. Thooj txhij lub sij hawm thaum ntawd Tswv Koob twb tsis tau li lawm thiab na, Tswv Koob tsuas pom hais tias sawv lawm ces siv ntaj txheem xwb na. Thooj txhij lub sij hawm thaum ntawd nws rov qab sawv tsees los mus ua rau nws ntuav ntshav rhev xwb na. Thaum no nws thiaj li tau los zaum kiag teeb xa ma thib qe muag nti. nws rov qab qe muag tsuas pom hais tias nws daim dev ncauj ces laim mus nyoos ib pliag xwb ua rau nws rov qab sawv tsees mus nag. Thaum no thooj txhij lub sij hawm thaum uas nws sawv kiag tau los mus nws rov qab siv nws cov tes coj los sib yoj kiag tam sim ntawd. Thooj txhij lub sij hawm thaum ntawd nws thiaj li tau muab kiag nws ob sab tes coj los sib tshooj kiag tam sim ntawd, tsuas pom hais tias pom cov cua ntsuab xiab xwb na. Yog li ntawd thaum no Tswv Koob thooj txhij thaum nws siv kiag nws ob sab tes ntxeev kiag tuaj mus tam sim ntawd, thaum no nws thiaj li tau fiav nrov vwj tuaj mus rau tom Tswv Koob. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau nplawm kiag ib lub, rov kiag ib lub. Thaum no Tswv Koob thooj txhij lub sij hawm thaum ntawd Tswv Koob tau ntaus kiag Tswv Koob lub nrig lauj xeeb ya nrov vwj tuaj mus tam sim ntawd, tej ua rau ntwg cua dawb paug ntawd tshab plaws mus teg rau tus ntawd hauv siab, ua rau nws ntog nrees ntawm chaw, ua rau siav tu nrho lawm xwb na. Thaum no thooj txhij nws cov cua tuaj ntsawj teg Tswv Koob ua rau Tswv Koob pov rhees xwb na. Thaum no lawv pom tau hais tias lawv tus thawj tau tag lub neej txoj sia lawm, ua rau lawv cov ntawm no tau ntshai kawg nkaus li thiab tsis muaj ib leej tib neeg twg yuav muaj cuab kav yuav los tawm tsam Tswv Koob li lawm thiab na. Tswv Koob twb tsis tau li lawm, tsuas hais tias siv ntaj txheem los xwb, tiam sis tsis muaj ib leej tib neeg twg uas yuav muaj cuab kav los tawm tsam nrog Tswv Koob li lawm. Yog li ntawd thaum no lawv thiaj tau coj kiag lawv tus thawj. Thaum no lawv tus thawj ces tshuav sia lawm xwb na, tsuas yog hais tias txoj sia tsis tau tu lawm xwb. Yog li ntawd thaum no lawv thiaj li tau coj kiag lawv tus thawj mus lawm. Thaum no Tswv Koob kuj sab kawg nkaus li thiab, tiam sis Tswv Koob yuav tsum tau peem Tswv Koob tus kheej, vim hais tias Paj Yeeb twb tsis hnov lawm. Tswv Koob rau raug ib nrig los yog tias lub nrig loj xeeb khob hlab ua rau Tswv Koob sab kawg nkaus li thiab. Tiam sis Tswv Koob nws yuav tsum tau peem nws tus kheej, yuav tsum tau npaj nws tus kheej txhua lub sij hawm. Yog li ntawd thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau los zaum teeb xa ma thib qe muag nti, nws thiaj li tau txheev nws cov khawv koob uas xaws roj xaws ntshav, xaws nqaij xaws tawv. Yog li ntawd thaum no nws thiaj li tau txheev nws zaj khawv koob, txheev nws 32 yam khawv koob coj los sib ntxuag. Thaum no thiaj li tau ua rau Tswv Koob tus kheej kheev zog. Tswv Koob rov qab muaj zog zog lawm. Yog li ntawd thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau los rau ntawm Paj Yeeb, nws thiaj li tau los saib Paj Yeeb kiag. Paj Yeeb twb tsis tau hnov kiag li. Paj Yeeb ua pa sawv soom tiam sis mas tsim tsis ntau kiag li na. Yam tshuaj ntawm no yog tshuaj dab tsi tiag, ua rau Tswv Koob tsis paub li. Yog li ntawd thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau mus lob tau ob yam tshuaj. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau muab ob yam tshuaj ntawm no tsoo kiag sib tov tam sim ntawd. Tswv Koob nws thiaj li tau muab rhaub kiag qhov me me dej. Yog li ntawd thaum no Tswv Koob thiaj li tau muab ob yam tshuaj ntawm no coj los tso kiag rau hauv. Yog li ntawd thaum no Tswv Koob thiaj li tau muab kiag cov paj uas thaum cov dej thiab cov tshuaj mus sib xyaw lawm es nws ncho tuaj mus. Yog li ntawd thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau muab cov paj ntawd coj los rau Paj Yeeb hnia. Yog li ntawd thaum no thaum uas Paj Yeeb nqus tau cov paj ntawm no lawm, ua rau Paj Yeeb mam li xeev zus xeev yus, Paj Yeeb mam li co tau tes tau taw. Sij hawm tsis dhau li 30 feeb xwb, thiaj li ua rau Paj Yeeb tau hnov rov qab los lawm. Thaum no kuj ua rau Tswv Koob zoo siab kawg nkaus li thiab uas Paj Yeeb tau xeev rov qab los lawm. Yog li ntawd thaum no Paj Yeeb sawv los, Paj Yeeb nws thiaj li tau hais rau Tswv Koob hais tias yog muaj teeb meem dab tsi. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau npog Paj Yeeb, vim hais tias Tswv Koob tsis xav kom nyuaj rau Paj Yeeb, tsis xav kom Paj Yeeb muaj kev txhawj xeeb txog Tswv Koob. Yog li ntawd thaum no Tswv Koob thiaj hais tias tsis muaj dab tsi os. Thaum no Paj Yeeb nws thiaj li tau ntsia ntsia. Thaum no nws thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, tij laug Tswv Koob, yog vim li cas tsam no ho tsaus ntuj lawm? Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais rau Paj Yeeb hais tias, twb yog wb noj mov tas, koj los pw es koj cia li tsis hnov li lawm, koj cia li tsaug zog lawm, es kuv thiaj li tau zov koj. Kav liam, tam sim no twb yuav tsaus ntuj ces wb rov qab sau ntawm no ib hmo, tag kis wb mam li mus lwm qhov. Thaum no Tswv Koob nws lam nyob lub ntsej muag ces luag ntxhi, tiam sis kuj ua rau Tswv Koob sab kawg nkaus li thiab. Tiam sis Tswv Koob tsis xav kom Paj Yeeb muaj kev txhawj xeeb thiab muaj kev nyuaj siab. Yog li ntawd Tswv Koob thiaj li tsis qhia rau Paj Yeeb. Ntawm no tiag tus neeg uas yus hlub lawm, yus yeej tsis xav kom nws muaj kev nyuaj siab, yus yeej tsis xav kom nws muaj kev txhawj xeeb, xav kom nws nyob tau luag ntxhi, xav kom nws nyob tau yeej pheej, tsis xav kom muaj ib yam dab tsi uas yuav raug nws, tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav ua kom nws txhawj, ua kom nws ntxhov siab ntawm no tiag es nws thiaj li yog kev hlub uas tseeb tiag. Nyob li thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd thiaj li tau los muaj hmo tag nrho. Yog li ntawd thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd thiaj li tau pw ib hmos nyob rau ntawm no. Lub sij hawm thaum Paj Yeeb thiab Tswv Koob nkawd tau pw ib hmos rau ntawm no, yog li ntawd tag kis no sawv ntxov Paj Yeeb thiab Tswv Koob nkawd thiaj li tau caij nees taug kev duj duam uas yuav los mus rau lub zos sab nraum ub lawm. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd taug kev duj duam los twb yuav luag muaj ib tav su thiaj li tau los tshwm rau lub zos sab nraum no. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd thiaj li tau tuaj txog rau ntawm ntug zos no kiag. Yog li ntawd Tswv Koob ntsia lub zos ntawm no lawv ua qee yam txawv txawv, yog li ntawd Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd kuj tsis muaj tsab peev xwm uas yuav nkag kiag rau hauv lub zos no thiab. Yog li ntawd thaum no muaj ib tug niam tais uas nws los teb lub sij hawm thaum tav su thiab. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau ncaj nraim rau tus niam tais tod. Tswv Koob nws thiaj li tau hais kiag hais tias, Niam tais, nej lub zos ntawm no ua cas lawv ua txawv txawv ne, lawv puas caiv zos ne? Thaum no tus niam tais no nws thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, Me tub, nyob rau hauv peb lub zos no tsis muaj neeg caiv zos, peb tsis caiv zos. Tiam sis nyob rau lawv ib yim nyob rau puag sab tid kiag, lawv muaj ib tug ntxhais uas mob sab sab kawg nkaus li. Tsis paub hais tias xyov yog ua li cas li lawm, mob sab sab kawg nkaus li, lawv kho npaum li cas nrhiav neeb ntoj yaig ntau kawg nkaus li lawm thiab sis mas tsis zoo li, mob txawv txawv kawg nkaus li, es lawv thiaj li tau ua txawv txawv li no xwb os. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais tias, Os, qhov tseeb tiag yog li ntawd xwb puas yog? Tais, yog li ntawd koj puas qhia lub tsev ntawd rau wb os? Lub tsev uas muaj tus ntxhais mob no na. Thaum no tus niam tais no no nws thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, Koj mus txog puag tim nrab zog tid ces koj taug kiag txoj kev mus rau sab nrad. Thaum koj mus txog rau puag nram uas tsob xyoob loj loj nrad ces koj mus kiag rau sab tod ces lub tsev uas tshwm lub ruv me me aib ntawd ces yuav yog uas tus ntxhais nws muaj mob ntawd. Tus ntawd ces nws yuav yog peb tus xeev laus los yog tias peb tus toj xeem, peb tus thawj tswv zos nyob rau hauv lub zos no kiag, yuav yog nws tus me ntxhais kiag nawb. Thaum no Tswv Koob thiaj li tau teb rau nws hais tias, Yog li ntawd ua tsaug ntau ntau rau koj tais. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd thiaj li tau npaj zoj zeg nkag los rau hauv lub zos no lawm. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd tau los raws nraim li tus niam tais ntawm no qhia. Yog li ntawd thaum no Paj Yeeb thiab Tswv Koob nkawd tau los txog rau ntawm lub tsev ntawm no, kuj muaj neeg nyob coob kawg nkaus nyob rau hauv thiab, tiam sis ntsiag to xwb, nyob tau tsis ntshoo kiag li, nyob coob kawg nkaus thiaj li ntsiag to xwb. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd tau los txog ntua rau ntawm qhov rooj. Thaum no Tswv Koob thiaj li tau hais kiag hais tias, Puas muaj neeg nyob tsev los? Thaum no tseem muaj kiag ib tug poj niam tau tawm kiag tuaj mus qhib qhov rooj. Thaum no Tswv Koob thiaj li tau ntsia kiag tus poj niam no. Thaum tus poj niam ntawm no nws tawm tuaj nws thiaj li tau hu kiag Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd. Thaum no nws thiaj li tau caw kiag Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd nkag los rau nyob rau hauv tsev. Thaum no Tswv Koob thiab Paj Yeeb nkawd tau nkag los rau hauv tsev no, tsuas pom hais tias nyob mluas mlob tsis muaj ib tug yuav muaj lub suab luag kiag li. Yog li ntawd thaum no xeev laus nws thiaj li tau los kiag rau ntawm Tswv Koob, nws thiaj li tau hais tias, Ob tug me nyuam, neb tuaj thiab los? Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais tias, Aws, wb tuaj kawg. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais kiag rau tus xeev laus hais tias, Kuv hnov neeg zej zog tham tham li ntawd, puas yog koj tus ntxhais muaj mob? Thaum no xeev laus thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, Yog kawg os, twb tsis paub yuav ua li cas li lawm, xyov yog nws mob nws dab tsi li, tsis paub li os. Nrhiav tshuaj ua neeb ua yaig, yuav ua dab tsi los ua txhua tais li lawm, tiam sis kho tsis tau li, tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais tias, Twb yog kuv hnov neeg zej zog tham tham li ntawd, kuv xav los xauj neb tus me ntxhais me ntsis xwb os. Thaum no tus tswv zos ntawm no nws thiaj li tau hais rau Tswv Koob hais tias, Me tub, saib koj puas muaj ib lub tswv yim uas yuav pab tau kuv tus me ntxhais. Yog hais tias koj muaj lub tswv yim twg uas yuav pab tau kuv tus me ntxhais, koj puas tau hais tias leej twg yuav pab tau kuv tus me ntxhais, ces ho thov pab kuv thiab os. Kuv muaj ib tug ntxhais xwb, kuv hlub hlub kawg nkaus li, kuv tsis xav kom kuv tus me ntxhais zoo li no li os. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau mus tias, Koj coj kuv mus saib koj tus me ntxhais, kuv saib saib kuv pab puas yuav tau. Thaum no tus thawj tswv zos ntawm no nws thiaj li tau coj kiag Tswv Koob mus saib kiag tus me ntxhais os. Thaum uas Tswv Koob mus saib kiag tus me ntxhais ntawm no ces nws yeej sab sab kawg nkaus li lawm. Nws lub plab loj loj kawg nkaus li, tseem loj tshaj cov muaj ib tug me nyuam cuaj hlis rau hauv lub plab lawm thiab. Thaum no Tswv Koob saib saib tag nrho, yog li ntawd thaum no Tswv Koob nws rov qab tau tawm los no no, nws thiaj li tau los nrog tus tswv zos no tham. Yog li ntawd thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais kiag rau tus thawj tswv zos no hais tias, koj sim muab tham kom meej thiab tseeb rau kuv mloog sob, yog vim teeb meem dab tsi tiag tiag. Thaum no tus tswv zos no nws thiaj li tau piav txhua tsav txhua yam rau Tswv Koob mloog tag nrho. Vim hais tias tus thawj tswv zos ntawm no nws tus ntxhais nyob rau ob lub hlis tom qab uas dhau los mus lawm, nws tus ntxhais tau tham tau ib tug hluas nraug, tsis paub hais tias nyob qhov twg tuaj. Yog li ntawd muaj ib hnub txiv xeev laus tau los mus los tus thawj tswv zos no nws tau los mus. Yog li ntawd thaum no tus thawj tswv zos no nws tau ntsib tus me tub ntawm no. Yog li ntawd thaum no tus me tub ntawm no nws txawm hais rau tus thawj tswv zos no hais tias, kuv nyiam koj tus ntxhais heev, koj puas kam tseg koj tus ntxhais rau kuv? Yog li ntawd thaum no tus thawj tswv zos no thiaj li tau hais kiag rau tus me tub ntawm no hais tias, me tub, tsuas tias nej ho cov hluas sib nyiam xwb ces peb cov laus tsis pom qab txiav os. Yog li ntawd thaum no tus thawj tswv zos no nws thiaj li rov qab tau los dhau plaws tus me tub ntawm no lawm. Thaum no tus me tub dhau plaws sab tod lawm, yog li ntawd thaum no tus thawj tswv zos no nws thiaj li tau xav kiag hais tias, qhov no lawm tod twb tsis muaj zos hav zoov nuj txeeg lawm xwb, hais tias mus tsev es ua cas ho mus qhov no lawm tod. Yog li ntawd thaum no tus thawj tswv zos no nws poob siab nthav, nws thiaj li tau xav hais tias, kuv sim nkag mus xauj saib nws ho nyob rau qhov twg tiag tiag. Yog li ntawd thaum no tus thawj tswv zos no nws thiaj li tau mus xauj kiag. Thaum no tus me tub ntawm no tau nqes kiag sab nrad mus rau nram kwj ha kiag, nrad txawm muaj ib lub hawv uas loj kawg nkaus li. Thaum no, thaum tus me tub tau mus txog ntua rau ntawm lub ntug dej hawv, los yog tias lub me nyuam pas dej uas ntsuab xiab ntawm no, thaum no cia li yees zog ua ib tug nab luaj nkaus yav cav txoob, cia li xaub zog rau hauv pas dej hauv lawm. Yog li ntawd thaum no tus thawj tswv zos no nws pom tau li no, ua rau nws ntshai kawg nkaus li. Thaum no nws khiav ceev los mus, txawm hais tias tsis muaj dab tsi caum nws los npaum nkaus li muaj dab tsi caum nws xwb na. Thaum no nws los txog ntua tsev, nws thiaj li tau hais kiag rau nws tus me ntxhais hais tias, koj tus hluas nraug ntawd nyob qhov twg? Thaum no nws tus me ntxhais thiaj li tau hais tias, txiv, kuv tsis paub thiab os. Nws peb hais tias nws nyob rau puag nraud puag nraud xwb, kuv tsis paub tias lawv lub zos nyob rau qhov twg thiab os. Thaum no tus thawj tswv zos no nws thiaj li tau hu kiag nws tus poj niam los txog ntua, nws thiaj li tau hais nws tus poj niam hais tias ntshe nkawd tus ntxhais tham tau ib tug nraug zaj lawm. Yog li ntawd thaum no tus thawj tswv zos no nws thiaj li tau ua txhua tsav txhua yam los chem txhua txhua lub sij hawm. Thaum uas ib tag hmo tus tub ntawm no nws yeej tuaj tas li, tiam sis thawj tswv zos tus ntxhais tau paub hais tias tus ntawm no nws tsis yog nws yaj ceeb lawm. Thaum no tus thawj tswv zos tus ntxhais ntawm no nws thiaj li tsis kam tham li lawm. Thaum no thawj tswv zos tau ua txhua tsav txhua yam coj los cheem, tiam sis kuj cheem tsis tau li thiab. Yog li ntawd, tau ob hlis tom qab dhau kiag xwb, nws cia li pib nkees. Nws nkees lawm ces qaug txaj lawm ces ib hnub ob hnub suav zuj zus tuaj mus, nws lub plab ces cia li pib loj zuj zus tuaj mus lawm xwb, zoo ib yam li tus neeg uas muaj me nyuam kiag. Coj txhua tus txiv neeb tuaj saib tag ua txhua, tej tug lawv tuaj lawv kuj tsis paub, tej tug lawv ua tas lawm ces lawv cia li lawm ntsiag to, tej tug mus txog tsev nws kuj muaj teeb meem thiab, ua rau lawv kuj ntshai kawg nkaus, lawv kuj tsis pom qab yuav ua li cas kiag li thiab. Yog li ntawd thaum uas tus thawj tswv zos no nws tau piav piav rau Tswv Koob tag nrho, thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais kiag rau tus thawj tswv zos no hais tias, raws li kuv ntsia thiab kuv saib lawm, nej tus me ntxhais no nws yuav tham tau ib tug dab zaj uas nyob rau puag sab nraud kiag, sab nraud nraud yuav zawj mus kiag, yuav ua lub zeeg tiaj rau sab nraud. Yog li ntawd thaum uas nyob rau ntawm lub qab pas hawv ntawd kiag, Thaum ntawd mus rau ntawm lub qab pas hawv mus rau puag nram lub tiaj sab nraud kiag, nws muaj ib lub pas uas ntsuab xiab nyob rau sab nraud. Sab nraud yog ib qho chaw uas loj kawg nkaus nyob rau sab nraud. Sab nraud nws yog ib qho chaw uas loj kawg nkaus li. Nyob rau ntawm qhov chaw uas koj pom ntawd, qhov ntawd yog lub rooj qho xwb. Thaum no tus thawj tswv zos no nws thiaj tau rov qab teb kiag rov qab hais tias, me tub, yog li ntawd koj puas muaj txoj ncauj ke uas yuav pab tau kuv tus me ntxhais? Thaum no Tswv Koob nws thiaj li rov qab tau hais kiag rov qab hais tias, yuav pab tau thiab tsis tau kuv kuj tsis paub, tiam sis kuv kuj yuav muaj ib lub tswv yim uas ntxim li yuav pab tau thiab. Thaum no tus thawj tswv zos no nws thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, yog li ntawd ces thov koj ho pab kuv tus me ntxhais thiab, txawm koj xav tau nyiaj ntau npaum li cas los kuv mam li muab rau koj. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li rov qab tau teb rov qab hais tias, qhov koj tsis txhob maj tham, pab koj tus me ntxhais ua ntej rau, tsam ib pliag tsis ncav lawm. Yog li ntawd thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais kiag tus thawj tswv zos ntawm no kom nws pais muab kiag ib lub qe thiab muab kiag ib co xyab, hais kom tus thawj tswv zos ntawm no nws muab kiag lub qe ntawd muab tsoo kiag muab hliv rau hauv lub tais. Yog li ntawd thaum ntawd muab kiag peb tug xyab coj los do do kom lub qe ntawm no nws tau sib xyaw kiag tag nrho. Yog li ntawd thaum no thiaj li tau txhab kiag qhov me dej ntxiv kom ua rau cov qe ntawd kom nws faib kiag es dej thiab qe nws nyob nws ib qho. Yog li ntawd thaum no thiaj li tau muab kiag peb tug xyab ntawm no hlawv ncho pa lug. Yog li ntawd thiaj li tau hais kom muab kiag tus me ntxhais ntawm no ib qho ntshav me me aib thiab. Yog li ntawd thaum no thiaj li tau muab coj los sib tov kiag tam sim ntawd. Thaj txhij lub sij hawm thaum ntawd Tswv Koob nws thiaj li tau hais kiag rau tus thawj tswv zos ntawm no hais tias, ib pliag txawm yuav tshwm sim yuav muaj teeb meem dab tsi los nej tsis txhob kov kiag li thiab nej tsis txhob hais dab tsi kiag li, kav tsij nyob twj ywm, tsis txhob pub leej twg los cuam tshuam kuv, tsis txhob pub leej twg los hla kuv. Txawm yuav yog dab tsi kiag los tsis txhob pub los hla kuv kiag li. Nco ntsoov ib pliag thaum tus xyab tag lawm rov qab muab rau cov tshiab coj los rau nyob rau hauv no. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau zaum qe muag nti lawm. Thaum no nws thiaj li yuav tau txheev nws cov khawv koob mus rau sab ntsuj plig uas yuav mus caum tus me ntxhais no tus ntsuj plig, vim hais tias tus dab zaj ntawm no twb coj tau tus me ntxhais no tus ntsuj duab mus tau ntev kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd thaum no Tswv Koob nws thiaj li txheev tag nrho nws peb caug ob zaj ntawm no ua rau Tswv Koob mas hws nto plaws tam sim ntawd xwb na. Thaum no Tswv Koob ob sab tes tshee tag nrho, thaum no tsuas pom hais tias daim ncauj ces laim mos nyoos xwb na. Thaum no hais ceev ceev tag nrho xwb, Tswv Koob nws cia li nres kiag tam sim ntawd, cia li txhav kiag lawm na. Thaum no ces yog Tswv Koob twb mus rau sab ntsuj plig lawm. Li ntawd thaum no Tswv Koob tau mus tshwm kiag nraum voog, tshwm plaws rau ntawm ib tog kev uas nyob rau ntawm lub roob ntawm no ces yog ib lub roob hav xyoob kiag xwb na. Cov xyoob ntawm no yuav yog ib co uas lam cuv nrig, tiam sis nws yuav tsis tuaj ua tsob, nws yuav tuaj ua ib tug ib tug ib tug, sib sib raws seem raws roob. Thaum Tswv Koob los pom, thaum Tswv Koob tshwm plaws rau ntawm no, ntawm no yog ib qhov chaw uas ntsiag to xwb na. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau xam ncig lees txhua qhov kiag. Yog li ntawd nyob rau tom Tswv Koob sab tod, nws muaj ib txoj me nyuam kev uas dub lug nqes kiag ntawd mus rau lub dawm sab nraud lawm. Yog li ntawd thaum no Tswv Koob thiaj li tau taug kev duj duav es Tswv Koob rab ntaj. Yog li ntawd thaum no Tswv Koob thiaj li taug kev duj duav taug txoj kev no mus los. Thaum no Tswv Koob tau taug kev duj duav mus ib pliag. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau mus txog ntua rau ntawm lawv lub ntuag zos kiag na. Lub zos ntawm no yog lub zos uas txawv txawv kawg nkaus li. Thaum no Tswv Koob tau los txog rau ntawm ntug zos ntawm no, Tswv Koob tau ntsia ntsia tag nrho. Tswv Koob nws thiaj li tau taug kev duj duav maj mam los nkag los rau hauv lub zos no lawm. Yog li ntawd thaum no Tswv Koob tau taug kev duj duav los mus. Thaum no tseem pom ib co neeg uas coob coob kawg nkaus li, tab tom coj ib tug nkauj nyab los mus. Nws tsis kam mus mas lawv yeej muab cab, yeej muab cab los mus lawm xwb, ua rau nws mas quaj kawg nkaus li. Yog li ntawd thaum no Tswv Koob tau mus ncig ncig ib pliag. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau mus rau tom ib qho neeg uas coob coob kawg nkaus li. Thaum no txog tod Tswv Koob nws thiaj li tau nug ib tug yawm txiv laus nyob rau ntawd hais tias, yog lawv ua dab tsi ua cas neeg coob tag npaum li? Thaum no tus yawm txiv no nws thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, twb yog me tub, lawv nyuam qhuav coj tau ib tug nyab tshiab los mus. Hnub no yog hnub lawv ua tshoob, lawv yuav muab txi ua txij ua nkawm, neeg thiaj coob coob tas zog xwb os. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais tias, lawv tus nkauj nyab tshiab ntawm no lawv coj qhov twg los? Thaum no tus yawm txiv ntawm no nws thiaj li tau hais kiag rau Tswv Koob hais tias, me tub, kuj tsis paub hais tias lawv coj qhov twg los thiab, tab sis hnov lus paj lus cua hais tias lawv coj saum yaj no los. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau hais kiag rau tus yawm txiv ntawm no hais tias, yawm txiv, koj puas kam coj kuv mus saib os? Thaum no yawm txiv thiaj hais tias, ob me tub, kuv ces los laus lawm ces mus tsis tau qhov twg li os. Koj mus ces koj mus nyob kiag rau puag tod, koj mus nyob rau tom qhov dig coob coob tod ces koj nyob tod ib pliag ces lawv tus nkauj nyab thiab lawv tus nraug vauv yuav tawm los mus na. Tus ntawd ces yog peb tus thawj tswv zos nws tus me tub kiag na. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau mus nyob kiag rau puag tom qhov neeg coob coob tod. Thaum no Tswv Koob mus nyob tod mas Tswv Koob xam ncig lees saib tus me ntxhais ntawm no yog tus twg xwb na. Tswv Koob xam ncig lees los yeej tsis pom kiag li. Thaum no Tswv Koob twb nyob ib pliag zog lawm os. Lub sij hawm tam sim no, thaum no hnov neeg qw ntshoo nrooj tam sim ntawd. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau ntsia kiag, lawv hais tias, nkauj nyab thiab nraug vauv tuaj lawm. Thaum no Tswv Koob nws thiaj tau ntsia kiag rau sab tid. Thaum no tus nraug vauv nws hnav ib ce khaub ncaws uas dawb paug. Tus nkauj nyab los yog ib tug neeg uas hnav khaub ncaws dawb paug thiab. Yog li ntawd thaum no tau taug kev duj duam los qheb plho saum qhov rooj nqes los rau saum lub sam thiab los. Thaum no ua rau lawv qw ib tsaug ib tsaug nrov kawg nkaus li. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau mus zeem zoo zoo, nws zeem tsis tau tus me ntxhais no li. Nws tsis paub hais tias yog tus twg li lawm, vim hais tias lawv muab npog ntaub ntsej muag zoo kawg nkaus li lawm. Tswv Koob tsis paub hais tias puas yog tus ntawm no lawm. Yog li ntawd thaum no Tswv Koob thiaj li tsis tau tawm los mus, tsuas pom hais tias lawv qw ib tsaug ib tsaug xwb na. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau siv kiag nws zaj khawv koob tshuab tom no tuaj mus, npuaj tuaj mus nrov voog ua rau cua hlob kiag tuaj mus, ua rau teb tus me ntxhais ntawm no nws daim ntaub npog ntsej muag tau ib nyuag yaws, ua rau Tswv Koob tsis pom thiab. Tswv Koob paub tsis tseeb hais tias puas yog tus no, Tswv Koob kuj tsis kam yuav tawm kiag los mus thiab. Yog li ntawd thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau siv ob peb teg ua rau daim ntaub no tsis yaws pom tsis tag paub tsis meej li na. Thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau siv nws sab xib teg zaj khawb npuaj kiag tom no tuaj mus nrov voog ua rau nws daim ntaub yaws kiag tam sim ntawd. Thaum no Tswv Koob ntsia kiag tus me ntxhais no, Tswv Koob paub tau lawm hais tias tus ntawm no yog kiag lawm na. Yog li ntawd thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau txheev kiag Tswv Koob cov khawv koob. Thaum no Tswv Koob txheev kiag Tswv Koob cov khawv koob tuaj mus lawm, ua rau txhua tus tib neeg nyob rau ntawm no lawv cia li nres tag nrho li lawm. Thooj txhij lub sij hawm thaum uas cov neeg ntawm no nres tag nrho lawm, thaum no Tswv Koob nws thiaj li tau nce kiag mus rau saum lub sam thiaj. Thaum ntawd Tswv Koob thiaj li tau mus tuav kiag tus me ntxhais no sab tes tam sim ntawd. Thaum no Tswv Koob muab rub kiag mus tam sim ntawd. Thaum no Tswv Koob tau muab rub kiag ceev ceev los mus tam sim ntawd, Tswv Koob tau hais kiag rau nws hais tias, ntawm no tsis yog chaw nyob, tsis yog chaw pw, cia li nrog kuv rov qab tam sim no. Thaum no tus me ntxhais no ces nws ruam tag li, nws yeej tsis paub ntuj teb tog twg li lawm. Thaum no Tswv Koob thiaj li tau muab rub kiag ceev ceev los tam sim ntawd. Thaum no Tswv Koob nyuam qhuav rub dhau plaws cov neeg coob coob xwb, thaum no cia li pom dhia kiag saum tuaj mus nrov poog, txawb kiag pem Tswv Koob hauv ntej xwb na, ua rau pa av ncho pa lug xwb na. Es noj qab thiab nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, los yog tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom me muam npawg kwv tij sawv daws. Nyob li Tswv Koob ntu 11 ntawm no, ces kuv kuj muab tham los ib nyuag chim lawm thiab, ces kuv ho yuav muab tham tso tseg los xaus li no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias tej zaum kuv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tseem yuav nrog kuv soj qab taug lw Tswv Koob ntu tom ntej no thiab. Thiab qhov ntxiv kuv xav hais rau tus neeg uas nyuam qhuav los ntsib kuv tshiab tshiab, es koj ho pab nias like, nias share, nias kov tij tam rau Koob Tswv channel thiab. Es Koob Tswv channel thiaj li yuav muaj zog, yuav muaj lub dag zog yuav piav dab neeg ua ntu zus tuaj rau peb sawv daws tau mloog. Kuj tau ntev kawg nkaus li lawm thiab uas tsis tau los piav dab neeg, tsis tau los piav sab sij huam rau saum huab saum cua no lawm thiab. Vam thiab cia siab hais tias tej zaum kuv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nej haj tseem tsis tau tso kuv pov tseg kiag li thiab. Vam thiab cia siab hais tias nej haj tseem noj qab nyob zoo li qub. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm txoj dab neeg, es kuv muaj lus ua tsaug ntau.